Są tam drzwi, czy tu trzeba wleźć przez okno? A dalej tam, on tam nie wchodzi dalej? Może i dalej. Nie, albo tędy, przez tą przybudówkę, bo tu chyba tylnego wejścia nie będzie. Lepiej mi się zdaje, że nawet jakby tam ofen wleźć, to nic by takiego się nie stało. Ewentualnie jest ta piwniczka. Ale piwniczka to nie wiem, czy ja. Dobra. Kurde, tu nie widzę żadnych, że to może faktycznie... Co, piwniczką? No, nie wiem, tam są do przodu aż. Ja nie wiem, jak kurde Bo już Sebastian. tam już na wierchu. Do szysza. Czekaj. Nie robię tego jakoś atencyjnie. Tylko, no stój. Pieruna. Nie chcę, żeby mi się kipnął. Mam 1,50 m. Słyszysz? O, co za fach. No tu słyszałam czyjś dzwonek telefonu przed chwilą. To mój. Właśnie, wchodzi. Ach, to się ty. Dobra. Ja nie wiem, czy nie mam za głośno. A to ta nutka to wywoływanie jak? Się od dołu samego też? Piwniczką, no. A ty jak? Ty szł tymi drzwiami tam. No, ale tam były też kroki, to nie wiem, czy... Tu muszę głównie wejść. Portiernia. Nie wiem. Tu jest Galeria Sztuki Współczesnej, co? Tamten mi się podoba, ten obraz. To od środka wygląda tak samo jak i od zewnątrz. Beznadzieja. To ten znak pokazuje, że wiesz, zombie. Umbrella, nie? No. Anatemia? Anatema przecież. Jeju. Tu portiernia? Możliwe. Pokute. Wiem, bo, że to są te kominy, te takie... Bo ostatnio też tata wymienił, bo też dostanę. Już komin, nie? No. W domu. To z tyłu kominu, z tej ściany głównej, za którą stoi, przed którą stoi komin. Za kominem, bo to są takie otwory właśnie, nie? I właśnie są te takie betonowe. Nie wiem, To może to. Ale tak wam powiem, że ten budynek... No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Aha. Wszystko rozchachmęcone. Co? Bank Śląski. Jakieś stare tablice reklamowe. Jeszcze jakieś resztki. Co to? Jakieś płyty gipsowe.
Ej. Mi się wydaje, że tu jest sprzęt do tłumacza, do konferencji. Tłumaczenia konferencyjne. Kurde. Aż tak pracowali moi poprzednicy. Taki sprzęcik. Znaczy ci tam... O kurwa. No, bo my mamy takie malutkie te panele teraz, nie? W tych budkach sobie siedzimy, mikrofonik, słuchawka, ble i tam parę guzików na krzyż. No to kurczę, chyba jeszcze z poprzedniego ustroju. Najciekawsze, co dotąd znaleźliśmy. Na razie. Na razie. I piękne, wykonane z laminowanego papieru. Bardzo ładne. Bardzo. Dobra, więc co my tu mamy? Doksy, księga czegoś tam trwałych. No, wypełniona, nie chcę tego ruszać nawet za bardzo. Pokradli. Boże. To wygląda strasznie. Mam nadzieję, że to było tylko na potrzeby tego larpa. To też nie wygląda najlepiej. Okej. No tu trochę większy chaos, ale przynajmniej jakieś resztki wyposażenia jeszcze są. Znaczek czego? Dobra. GoPro do dzieła. Zakłady piwowarskie. Dużo tu tych znaków zakładów piwowarskich. Dobra, czas się przekonać, czy ten napis ma sens. Dzisiaj mi tak kamera spada z góry. O, panie. Ciekawe, kto tu mieszka. Ale tu nic nie ma. Ale tu jest wejście na dach. Seba! Chcecie wejść na dach? No to chodźcie, zapraszam na imprezę. No tam nie ma. Tymczasem rozwiązanie jest prozaiczne. Czy to się okaże? No, tam wygląda, jakby mieli mieszkać. Kuźwa.
dobry, gliwice. Warto było. Ogólnie obiekt jest nudny jak flaczory z olejem, ale tu, żeby wejść, to było warto. Bo lubię być na dachach. Bo mam 1,50 m i zwykle wszystko widzę z niskiej perspektywy. Tak. O, teraz już tylko droga na dół i zwiedzanie następnego obiektu. Czekaj, teraz tużwa albo nie kamera. Bo to się tak fajnie, wiesz, wchodzi. Tu się wytnie. Będą bloopersy na koniec. O. A dobra, już to mam. Człowiek, żuczek, gnojok, nie? Stoja na ziemi. Dobra. Trzymasz? Ja. Chyba nawet pójdę, to kajlicą. Najgorzej to jak teraz robicie, to zachodzi tym kamerą. No. Na razie idę tym, jak to się... Co gadasz? Nie, Monikaś poszli. Ja sobie włączę latarkę. Test sprzętu, znowu test sprzętu i... Andiamo. O nie, to widać. Tyż. Ha, ja tu się nawet nie muszę schylać za bardzo. Kawiście są? Fajnie, że się musisz tak schylać, nie? Ja się idę prawie, że na wprost. Trzeba było tak rosnąć. No. Przynajmniej teraz się niski wzrost przydaje. Nie? Chłopie, jak my byli na wycieczce na Guido z kolegą, to większość tych wszyscy się musieli schylać, a ja na prosto. Jest tam coś ciekawego? Wanilka do mieszania maltu. A, no nie wiem. Nie przewiniadę. Nie chcę tak samych życi kamerować. Znaczy wiesz, ła, to będzie taki film całkiem do życia. Pewnie. Jeszcze sztycka ziarąbna. To proszę Państwa, stalaktyty. A to z tego, z wapiennych, nie? Tych materiałów budowlanych te stalaktyty się robią. Nie wiem, bo chciałabym ciekawostkę powiedzieć. O! Sobie idę. Nie wiem, muszę... Obraz muszę ustabilizować. Ale nie teraz nie. Wiesz co, te... To coś wyrasta. Ale to chyba jest wszystko z wapienia, nie? Tutaj... Z materiałów budowlanych. Jeszcze, no normalnie zaraz będę kichać. Nie wiem, czy w butach mogę wchodzić, bo tu jest tak czyściutko. Ale tu jest akurat syf, ale wszędzie. A, to tylko... Eko... Ale to nic nie Ja, eko era. No bardzo eko. Czuję, jak depczę po azbeście. Ła. Tu jakieś... Coś tu było. Zic. Powinien mieć jakiś chyba specyficzny zapach. Nie wiem. Nie wąchałam azbestu, stary. Wolę myśleć, że to azbest, a nie jakieś trupy. Musisz polizać trochę. Ja, Zapnij się. test smaku. Zgodnie z naszymi oczekiwaniami i przewidywaniami. Wychodzimy jak lordowie. No nie wiem, tam ktoś sobie siedzi i chilluje. Teraz jak już mam materiał, to mam to w dupie, może na mnie krzyczeć.
Nic złego nie zrobiłam. Co ja tu miałam ukraść? Po co bym miała coś stąd kraść? To już ukradzone, to ukradzone. Po co bym miała niszczyć? Dziękujemy. Do widzenia. Do następnego. Nie no. To nie będzie następnego. To w ogóle jest szajse.